Heh, Ömer geldi. İyi geceler. Hoş geldin abi. Hoş bulduk abicim. Oğlum erken gelmişsin. Vallahi bu sefer şaşırttın ha. Ne oldu paket servisinden sonra niye başka işe kalmadın? Hani patates soymak olur, ne bileyim efendim soğan doğramak falan ha? Ya oğlum bırak beni ya. Kovulmayacağım iş bulmuşum işte çalışıyorum. Sal beni. Çok yorulmuyorsun değil mi abi? Yo fıstığım iyiyim ben. Sen bak ama çok üşümüşsün. Hasta olacaksın hadi. Cemil ablanın yanına geçsin. Selam. Selam. Da hayırdır? Evdekilerle kapışmış. Bir süre bizde kalacak. Olcan, Doruk yatağınız hazır. Hadi gelin. Bu cidden sizde mi kalıyorlar? Ya Kuzeyciğim şimdi ben yüce gönüllü bir insan olduğumdan tamam Doruk zamanında bize lavaboyu yalatmış olabilir ama yani şimdi çocuk evsiz kalmış anladın mı? Benim de başımın üstüne yeri var. İyi. Bu arada gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bana evinizi açarak çok büyük bir iyilik yapıyorsunuz. Aşk olsun Doruk'cum lafım olur. Biliyorsunuz ben de Orhan amcanla bozuştuğumda siz de bana evinizin kapılarını açtınız. Ay hakikaten o da ne komik olaydı. Ayağım kırıldı diye sallamıştın sonra eve geri dönmüştün. Çok komiksin kızım, çok komik yani. Evdekiler biliyor mu? Yani burada olduğunu. Ben anasını aradım ama açmadı. Ben Melisa ile telefonda konuştum. Beni merak etmezler, rahat ol. Biz rahatız Doruk'cum. Önemli olan senin rahat olman. Hadi iyi geceler. Hadi. İyi geceler. İyi geceler. Geldi diye rahatsız oldun mu? Yok rahatsız değilim. Abim de aynısını sordu da sorun yok yani. İyi sen tamamsan problem yok. Yatsak mı ya ben ölüyorum yorgunluktan. Evet ya, bugün gerçekten böyle uzun, yorucu bir gün oldu. Hadi gidip dinlenelim biraz. Abi ağzından dinlenme kelimesini duymak ne kadar güzel. Görüyorsun değil mi? Ya bak düşün, bir de uygulamaya koysak neler yapacak. Abi uygula sen de rahatla biz de rahatlayalım. Yeter ki uygula ya. Oğulcan bu nedir ya? Bu nedir? Siz buna her gece nasıl katlanabiliyorsunuz ya? Hiç sorma o kadar haklısın ki. Oğlum bak sana bir şey diyeyim mi? Bazen bizim kömürlükte bir tane çadır var. Ona böyle bahçeye kurup yatasım geliyor. O derece yani sen düşün. Aa, aslında hiç fena fikir değilmiş ha. Oğlum bu her gün çekilecek dert değil be kardeşim. Çok haklısın ya. Ha. Oğlum bir sessizlik oldu galiba ha. Yat hemen. Oğlum bazen böyle madırın bir tekmeyi bir koyuyor. İşte orada böyle bir dakikalık bir boşluk oluyor. O ara uyudun uyuyamadın. Yat hemen. Harbi mi? Ha. Ay. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
öyle yine de ışık aramakla.